Gürsel Bey'le kahve keyfimiz. Simit Teknesi yöneticisi Sayın Gürsel Bey'le güzel bir sohbet ettik. GoPro'nun kartı hafızası hatalıymış. Onu belki yeniden çekeceğiz ama şu anda güzel bir kahve içiyoruz. Kendisiyle beraber teşekkür ederim. Afiyet olsun. Söyleyecek bir şey varsa bir şey söyle. Teşekkür ederim. Tamam. Hatta sevmiyor var ya ondan.